Tabuk thaipung thaisuk tei lisu munnani jora. Lama gana gini tei hatio bo thaipung thaisuk rok phaljakgwi tongo. Phiyaba buphang sakao kasawi khagwi chamani tongthokno juda. Tei kwbangkuk khe sikla chasarok buphangni khagwi chanani tongthokjago. Tangbla molni lenglamani jorao lichu khagwi chanani bagwi phasalo bati Abhoynogorni khorokbrwi khorokba chaslokrok NCC thana bai khopjak army campni lichu bagano thanglaio. Mwrwknairokno sawi lichu bolongo happhano lichu buphango kasana thangthanino deramungo kwlaio. Lichu buphangni bedek chikono khorokbrwi chaslok kasama bai bedek baiwi hao kwlai thango. Abo bai Ruban Buya mungwi umor 13 ni khoroksa chaslok belai kheno bini yakungo dukhu mankha. Birindarokni tangphuruni bisingtwi koktwma manwi patima thaio thangwi sogwikha NCC fire station ni hor bwtharnai bodolrok. Yagulo sak dukhu mannai chaslokrokno GB sakham nogo tubui phaikha. Buma buphano sayawi lichu buphango kasamani bai GB sakham nokni saknairokno baithangni sinmung tei nikuma sanani nailiya sak dukhu mannai chwrairok. Yagulo patimano twiwi hor bwtharnai bodolni tangphangrok o koktwmano sai khna rwkha. ঘটনাটা 112 থেকে আমরা এনসিসি ফায়ার সার্ভিসে ফোন আইসে। এই তিন চারজন ছেলে ওই লিচু বাগান আর্মি ক্যাম্পের ক্যান্টিনের লগে লিচু বাগানে লিচু পারতাম গিয়া ছোট একটা ডালার মধ্যে তারা লিচু পারতে গেছে। এরপর দিয়া ডাল সব ভাঙে নিচে পড়ে গেছে। কতজন পড়ছে? এমনি তো একজন, তারা তিন চারজন আসলো, একজন পড়ছে। এখন অবস্থা কিরকম দেখলেন? অবস্থা তো বেশি ইনজুর আছে না, পা একটু ব্যথা পাইছে। বাড়ি কোন জায়গায় এমনিতে? বাড়ি তো অবশ্য বাতো অভয়নগর। আর বাচ্চার নাম জুমাং মিয়া, 13 বছর। বয়স কত হইব? 13 বছর। এই, আপনারা কোন খাতে আছেন? New capital complex আছে। Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality.